Issin TV. Ssalamu ɛlikum, azul fell-awen, ṣaḥa Remḍan-nnun, ansuf yes-wen ɣer la chaîne Issin TV. Tayi d tadwilt nnaṭnin deg ssensla imi nsemma Rwu taḍsa. Ma ɛejbent-awen les blagues i d-yusan zzay-s, llan les vidéos am wayi deg la chaîne Issin TV, ssutrem fell-asen ad ten-tafem. U mazal lxir ncallah ɣer zdat ad nernu daɣen les vidéos am yi, ma la tekkurajim-aɣ s l'abonnement d les j'aime d les commentaires. Tanemmirt-nnun. Yiwen wergaz, abrid amezwaru i yeẓra tameṭṭut-is tɛell lmask d bbuṭi, netta ur t-yessin ara uqbel. Yenna-yas: "D acu d waya a tameṭṭut?" Tenna-yas: "Waya ay argaz, qqaren-as lmask d bbuṭi. Xedmeɣ-t-id s tamemt d yikil d ufarẓ n tmellalt d kra n temtunt." Tenna-yas: "I wayi ɣef wallen-im, d acu-t?" Tenna-yas: "Tiyi d ticriḥin n lexyar bbɣent deg zzit, ttekksent akmac-nni d-ittezzin i wallen." Yenna-yas: "Akka, udem-im tɛelleḍ-as-d akk annect-ayi, nekk tɛelleḍ-iyi-d taḥlult ad tt-ččeɣ i yimensi. Ad kem-ibexxes Rebbi." Ccix Lacimi iddem tapyast 20000, iwehha ɣer yiwen ṭas n zzǧaǧ, zzay-s yiwen liquide ikuluri. Isteqsa inelmaden-is, yenna-yas: "Tapyast-ayi ma ad tt-greɣ deg ṭas-ayini, wissen ma la tefsi neɣ ad teqqim akken ur tfessi ara?" Irra-yas-d yiwen deg inelmaden-nni, yenna-yas: "Ur tfessi ara." Yenna-yas ccix-is: "Aɛṭik ṣṣaḥa, bravo! Amek i tɛelmeḍ?" Yenna-yas: "Neɛlem ur tetthewwineḍ ara ad tessexṣreḍ tapyast 20000 ad k-truḥ akken kan." Yiwen uẓeṭṭal ihwa-d deg lkar ur ixelleṣ ara. Yenna-yas uṛusubur-nni: "Wanida?" Yenna-yas: "Awi-d lexlaṣ." Yenna-yas: "Ur sɛiɣ ara." Iɛedda uṛusubur-nni, ijbed fell-as, ifka-yas lbunya. Yenna-yas: "Ruḥ, sumḥeɣ-ak abrid-ayi, atan xellṣeɣ-k s lbunya." Iɛedda yenna-yas uẓeṭṭal-nni, yenna-yas: "Ma ulac aɣilif, wicqa rnu-yi-d kan tayeḍ." Irna-yas-d uṛusubur-nni lbunya. Umbeɛd kan iwexxer-d uẓeṭṭal-nni cwiya ɣef uṛusubur, iṭṭalay ɣer lkar-nni, ittlaɛi. Yenna-yas: "Ṭṭer-d a Samir, ṭṭer-d." Yenna-yas: "Dayen xellṣeɣ-ak." Yiwen unelmad d nniya ikcem ɣer temkarḍit, ɣer la bibliothèque, iẓra yiwen n livre neɣ adlis, iɛjeb-as ltitr-is: "Amek ara tefruḍ 50% deg lmacakil-ik." Iɛedda yuɣ-d snat les copies deg livre-nni même. Ittusemma bac ad d-ifru 100% lehmum-is. Tenna-yas tcixet i unelmad: "Ur tenneḥcameḍ ara nekk i ssefhameɣ-d kečč ad theddreḍ?" Ladɣa anelmad-ayi iqbeḥ, irra-yas-d: "I kemm, ur tenneḥcameḍ ara nekk heddreɣ kemm i tessefhameḍ-d?" Ẓran yiwen ilsa-d snat les shorts. Nnan-as: "Iwacu i telsiḍ akka snat les shorts?" Yenna-yas: "La ur d-ttedduɣ ɣer Lbeḥrin." Deg lmunasabat akka lferḥ, mi ara d-awin ad ferqen lgazuz d la pâtisserie, ad neqqim alma wwḍen-d ɣer nnuba-nneɣ ad ɣ-d-fken i nekkni lḥeqq-nneɣ, ad nesteɛmel am akken ur neẓri ara. Netta ladɣa netbeɛ-d ssniwa-nni s wallen-nneɣ uqbel ad tiweḍ s 20 mitra. Qbel ad teṣṣuni ad kecmen inelmaden ad sɛeddin l'examen n la philo, tenna-yas yiwet n teqcict i tayeḍ. Tenna-yas: "Tɛelmeḍ?" Tenna-yas: "Ḥefḍeɣ akk livre-nni d akemmali." Tenna-yas: "Welleh ḥaca mazal la page 95." Lammi kecmen ṭṭfen les sujets, ufan aseqsi iqqar-d: "Kteb-d akk d acu yellan deg la page 95." Yiwen d imsetḥi ivwayaji, irkeb deg tmacint. Akken i teqleɛ tmacint s kra n ciṭuḥ kan akka, iɛedda-d zdat-s yiwen iwwi-d les casse-croûtes iznuzahen. Yuɣ-d yiwen ukaskruṭ. Akken i yekker kan ad s-yini besmellah ad ibdu lmakla, ixṭef-as-t yiwen, innerfaɛ s tazzli. Win umbeɛd inneḥcam, iḥṣel d acu ad d-yini. Inna-yas: "Ah, icqa-yi, welleh ar yufa-yi-d lḥal yakan ṛwiɣ." Yiwen uẓeṭṭal isla i ladan n lɛaṣer deg Remḍan, ikker ičča. Nnan-as: "Wayi d lɛaṣer, mačči d lmeɣreb." Inna-yas: "Ah, asteɣfir Llah, ittemcabah ɣer ladan n lmeɣreb." Ibedd-d uqcic gar ifassen n jjuj deg la justice, isteqsa-t jjuj-nni: "Iwacu i tenɣiḍ baba-k?" Inna-yas: "Mačči d la faute-iw, la faute n directeur n l'école iɛdel excursion i igujilen kan." Yiwen wergaz yuḍen, iruḥ ɣer ṭṭbib. Mi s-isɛedda la visite, inna-yas: "Ay argaz, tesɛiḍ aman deg idmaren-ik, wernu tesɛiḍ les gaz." Inna-yas umuḍin-nni, inna-yas: "Rnu-yi-d kan trisiti ad uɣaleɣ d Sonalgaz." Ad nuɣal alma d les blagues n l'école d leqraya. Inna-yas uselmad n les maths: "Init-aɣ-d akka uma yiwet lmuɛǧiza deg lkun n Rebbi." Inna-yas yiwen unelmad: "Ass seg wacu ara tɣibeḍ a ccix ur d-tettaseḍ ara, ass-nni d lmuɛǧiza." Yiwen wergaz iẓra mmi-s istehzay s leqraya-ines, ibɣa ad s-d-iɛell nnif. Inna-yas: "Asmi yella Napoléon annect-ik, iwwi-d lbak." Iɛedda irra-yas-d mmi-s: "Umbeɛd asmi yuɣal annect-ik, iḥkem l'Europe." Yiwen uselmad inna-yas-d i inelmaden-is: "D kunwi i d lǧil uzekka. D kunwi i d llambat ara d-iseknen tafat i lǧil i d-iteddun." Yiwen unelmad iwehha-yas-d i ccix n unelmad nnaṭnin zdat-s iqqim igen. Inna-yas: "A ccix, atan tensa yiwet n llamba, ah." Inna-yas uselmad i inelmaden-is, inna-yas: "Ṛṛadyu d tmeṭṭut, deg wacu i mxalafen, deg wacu i ttemcabahen?" Irra-yas-d yiwen unelmad, inna-yas: "Ttemcabahen deg kra yellan. Nni-as d acu kan, ṛṛadyu isɛa taqeffalt seg wacu ara tḥebseḍ, tameṭṭut ur tesɛi ara. Aselmad n tterbiya tineslemt, tterbiya lislamiyya, inna-yasen i yinelmaden-is, inna-yas tɛelmem menhu i d lmunafeq? Irra-yas-d yiwen deg yinelmaden-is, d anelmad ad d-ikecmen ɣer lakul s taḍsa. Tella yiwet n tnelmadt d tameẓyant ur tessawal ara akk deg uɣerbaz. Lemmi d yiwen wass aselmad-is mi ad aseqsi, terfed-d afus-is. Wehmen merra inelmaden akked ccix-is. S lferḥ d ameqqran, inna-yas aha yelli, aha, ǧaweb-d. Tenna-yas uqt ara nekcem daɣen ɣer lmaṭɛem a sidi. Inna-yas unelmad i ccix-is, inna-yas d ṣṣwab yeɛni ma yella yiwen ittwaɛaqeb f ayen ur ixdim ara? Inna-yas uselmad-is mačči d lḥeqq. Ur ilaq ara ad ittwaɛaqeb f ayen ur d-ixdim ara. Inna-yas-d imir unelmad-nni, ihi aɣ-tt ur d-xdimeɣ ara devoir-nni aɣ-tt-tefkiḍ akken ɣer uxxam. Aselmad isteqsa inelmaden-is, inna-yas win illan zzi-wen iẓẓar iman-is d lmal ur ifehhem ara ad ibedd. Ibedd-d yiwen deg inelmaden-nni. Inna-yas ccix-is, amek lammi tbeddeḍ? Inna-yas lawd a ccix ur bɣiɣ ara ad k-ǧǧeɣ tbeddeḍ weḥd-k, bɣiɣ ad k-wenseɣ. Yiwen unelmad yuɣal-d ɣer uxxam issalhat iɛya. Tenna-yas yemma-s, iwacu a mmi tessalhateḍ akka teɛyiḍ? Inna-yas lawd a yemma mi d-neffeɣ deg lakul, ẓriɣ-d lbus tebɛeɣ-t-id bac ad rekbeɣ. Taswiɛt netta ur yi-d-iẓri ara, netta iteddu nekk ttabaɛeɣ-d ur ɛlimeɣ ara almi d-ufiɣ iman-iw zdat uxxam-nneɣ, nniɣ-as maɛlic, atan grasiɣ-d yakan 2000-nni n transport. Tenna-yas yemma-s, teẓriḍ akka meqqar ilaq tetbeɛeḍ-d aṭaksi, tilaq 10000 i tegrasiḍ. Inna-yas uselmad i yinelmaden-is, menhu zzi-wen imi ruḥent 5000? Issawel-d yiwen, inna-yas d nekk. Ibɣa ad issuri uselmad-nni ma la d tidet i netta imi ruḥent. Inna-yas deg wanida i k-ruḥent? Inna-yas unelmad-nni, inna-yas deg wanda i n-tufiḍ akken i ruḥent. Isteqsa uselmad inelmaden-is, inna-yas aniwi aɣersiw neɣ lḥayawan i ɣ-d-iskarayen ṣṣbeḥ? Issawel-d yiwen, inna-yas d gma-nni ameẓyan. Ass n l'examen ferqen-asen-d les sujets recto verso. D acu kan, yiwet n tama d les questions weḥd-s, les réponses ilaq deg wudem nnaṭnin. Inna-yasen chef de centre-nni, ḥader ad tketbem deg la page-nni les questions. Irra-yas-d yiwen deg widak ara isɛeddin. Inna-yas iṭḥa ufiɣ-d acu ara ketbeɣ deg la page n les réponses bac ad ǧellbeɣ ɣer la page n les questions. Inna-yak iteddu ṭṭbib n yeɣsan deg ubrid, ttabaɛen-t-id yeqjan. Yiwen d azzayri d abrid amezwaru ikcem ɣer lqahwa. Idumunda afenǧal n lqahwa, isteqsa-t acḥal, inna-yas-d ssuma, inna-yas i sskeṛ acḥal, inna-yas sskeṛ baṭel. Lemmi yetteddu ad iffeɣ, iferreɣ-d akk tasekkrit-nni ɣer lǧib-is, iruḥ. Azzayri mi ara yaf baṭel issen amek ixeddem. L'ophtalmologue ifka-yas-d i umuṭin-is ddwa, inna-yas ad fkiɣ-ak-d les gouttes, ttɛeddil-asent i wallen-ik tlata iberdan i wass. Inna-yas umuṭin-nni, qbel lmakla neɣ mbeɛd lmakla? Yiwen umattar neɣ yiwen uṭellab ilɛeb loto international, irbeḥ-d amelyun n dular. Steqsan-t, nnan-as d acu ara s-texdmeḍ akk i umelyun n dular-agi? Inna-yas ad bnuɣ lǧameɛ spécial i nekkini, ad t-ttreɣ zdat-s, ur ttaǧǧaɣ ḥedd ad d-iqerreb ɣer din. Yiwen urgaz irra-d tameṭṭut-is deg uxxam baba-s ɣer uxxam-is s ṭṭamubil-nni-ines. Lemmi d-yuɣal ɣer uxxam, iṭṭer-d, ildi-yas-d netta tawwurt deg berra. Inna-yas ḥusseɣ i yiman-iw ass-a qqleɣ d taselṭant. Ansi k-tekka akka ɛad teldiḍ-iyi-d tawwurt kečči? Inna-yas aṭer-d, d lpas n tewwurt i yettwaɣen. Yiwen urgaz iffeɣ berra, isha lpurṭabl-is deg uxxam. Tuzzel tmeṭṭut-is ɣer lpurṭabl-nni, tettvirifi le répertoire. Taswiɛt kan tufa-d isem Corona. Inna-yas wissen menhu d wayi ma isemma Corona. Tesya ad texdem l'appel i numéro-nni, taswiɛt kan tṣuni deg lpurṭabl-is nettat. Yiwen uẓeṭṭal iɛlem ad immet, iɛedda inna-yasen i ṭṭebba-nni deg sbiṭar. Inna-yas atan sumḥeɣ-awen, ad wen-fkeɣ akk itan illan deg lǧetta-inu mi ara mmteɣ, ad tt-txedmem i yimuṭan neɣ ad txedmem zzi-s les expériences. Inna-yas ḥaca lmux-iw ur t-ṭṭasayet ara. Inna-yas zzi-s les photos familiales. Illa yiwen ittḥibbi imenɣiyen, inna-yas aweqt i nnuɣeɣ d win i iɛeddan deg leɛmert, ad d-qqaren iwacu tettqabaḥeḍ imeqqranen, d lɛib fell-ak. Aweqt i nnuɣeɣ d win illan ddaw deg leɛmert, ad d-qqaren iwacu tesseḥqareḍ f imeẓyanen, lhar d lɛib fell-ak. Aweqt i nnuɣeɣ d win illan d lmital-iw, ad d-qqaren eǧǧ-itt deg tama-k axir, ur ttmagar am netta. Init-iyi-d aɣ-tt d menhu ara nnaɣeɣ deg leɛnaya n Rebbi. Illa yiwen unelmad ur ittḥibbi ara leqraya, kul ass ittaf-d ssebba itteffeɣ, iqqar-asen baba-t deg sbiṭar. Lemmi ɛeddan akkenni useggas ɛamayen, irumarki-t directeur-nni. Inna-yas abrid-a ad iwṭeɣ alma d sbiṭar ad ẓreɣ s wallen-iw. Lemmi yewweḍ ɣer sbiṭar isteqsa f baba-s imir, yufa-t aziɣ d ṭṭbib dinna. Deg taggara, ad ken-wellheɣ i wakken ara tṣenntem akk i les blagues i d-xedmeɣ, laxaṭer deg-sent ddwa ḥellu i leqriḥ n tɛebbuḍt, leqriḥ uqerruy, dduxa d lehmum n ddunit. Ẓer avidyu qbel lfaṭur, wayeḍ deffir imensi, ad tḥusseḍ i yiman-ik tessaxfeḍ, wa ttṣibent teswiɛin n tudert-ik. Win i d-inernan d ajdid ɣer la chaîne-nneɣ, merḥba s l'abonnement-inek, ur tettut ara daɣen d les j'aime. Tanemmirt.